Pamiarsa, ri sajeroning mikelingin Hari Lahir Pancasila, sapisanan pamargin Bulan Bung Karno, para yowanane kaaptiang sida nangiang gegiras perjuangan Bung Karno. Napi malih pakibeh sayan ageng ring tengahing panglimbakang teknologi. Kawentenan para yowanane kabuatang pisan ring sajeroning ngentenin malih gegiras perjuangan Bung Karno. Ri tepengan mangkin akeh sane kajejehang inggih punika ring sajeroning gelisnyane panglimbakang teknologi informasi sane kaaptiang nenten dados piambeng ring gegiras perjuangan para yowanane. Indike punika kawedarang akademisi I Gusti Bagus Artanegara. Rasa angayu bagia ring kawentenan Pancasila sane sampun katami, patut katampenin becik ring sajeroning anggen jalaran majuang bangsa Indonesia. Madasar ring Pancasila, masyarakat Indonesia sida masikian ring tengahing kawentenan makudang-kudang agama. Karena itu kita menanamkan kepada generasi muda bahwa dengan predikat orang Indonesia ini kita dipersatukan. Karena itu kan tepat sekali lah, Bhinneka Tunggal Ika kan gitu anunya. Jadi walaupun kita berbeda-beda, beda agama, beda suku bangsa, tapi kita adalah tetap satu. Dan ini luar biasa ya. Karya-karya beliau kan luar biasa. Jadi dari beliaulah lahir Games of the New Emerging Forces. Jadi GANEFO, CONEFO, Konferensi Negara-Negara Berkembang. Ini tidak sembarang. Jadi kebesaran daripada idenya ini betul-betul menjiwai masyarakat Indonesia. Katugesang taler, masyarakat Indonesia patut merasa bangga dados pahan saking Negara Kesatuan Republik Indonesia, malarapan gegiras perjuangan Bung Karno. Desa Aryani, Bali TV.